My name is Anoil, and welcome to my channel. Here we do reactions mostly on BL and GL content, and mostly from Asian countries. Should probably change that to Yuri content, but that's a whole other discussion. Anyway, today we are watching Oh My Sunshine Night episode 11, because as I stated in a previous video, but I can state it again, I am behind. Work took its toll, and stuff happened, and life happened, and priorities had to be made, and yeah. So I kind of lost 2 weeks here. I'm gonna try and play catch up all weekend. I will probably have to do it both Saturday and Sunday, but let's see what we can do. Yeah, so I'm behind, and if you watch this on YouTube, it might be taking another week for me to actually get it released on YouTube. It will be slightly cut, a slightly smaller screen than I have on Patreon. So yeah, you won't get the full episode, but as close as I can get it. Usually around 79%, more or less. 80-79%. Give or take. And yeah, if you want my link to my Patreon, it's down below. So in episode 10, we were still at the beach thing. Sun had collapsed, and Kim got him back, not by using chest compression, but by using some kind of mind link thing. If this happens in real life, chest compression, people. Chest compression. Just saying. But yeah, so he got him back, and they had a heart-to-heart about, him dying and feelings in a very roundabout way. It was cute. We also had Payu and Rain, and they had a moment at the beach, so to speak. Which was like, finally. We know it probably won't last because, yeah, boss, employee, pressure, all of it. Yeah, there is just so much pressure from parents, and I mean, I think Rain put it like, I got 2 more days of freedom until you own every aspect of my life. More or less. That's kind of how he put it. So we know that his father has expectation. He probably has some kind of arranged marriage. There are pressure of being in the family business, doing all of this. So, yeah. Hooking up with Paoyu was most definitely, no matter what the feelings are, 1 day deal, 1 night deal, which I said all the time. Like, I know it's just for 1 night, and I know you're like holding back, but please, just for a moment, be true to yourself, because you will regret it for the rest of your life if you're not. Even if it will be painful afterwards, because it was that one time. But at least you will have that, because yeah, the pain of not doing anything would probably have been much worse. So I'm happy that happened, but I'm guessing we're gonna get pain, and more pain now, because yeah, there is no easy fix for their relationship issues. Sun and Kim, I don't know. I mean, Kim, I think, is more ready to say, F you, I'm going off on my own, to his parents, and just leave the home and the money and everything that comes with it. I don't think he really cares. So that relationship that is blooming, I see that has a lot more potential to actually last.
But I'm hoping for a semi-happy ending for the two of them. How? I don't know. Like, we can either get the flip on a coin from the parents, or something drastic is gonna happen. Who knows? Who knows? I don't think this is the episode we will find that out, though, because this is probably just the aftermath of the whole beach thing. Oh yeah, another thing why I think something drastic might happen is because there was this weird time jump thing where Kim had a dream about some kind of accident, and then they were back home. Like, he fell asleep and had that dream at the beach, and then he woke up at home. And we've seen this weird time thing before in the first episode, which is entitled with the small pieces of fantasy elements in this series, which I don't, yeah. Which is one of the things that makes me confused with this series. So can Kim see the future? Can he change time? Can he... What is his deal? What is going on there? Because we saw it in the first episode, and then we haven't really touched base on it, but then we saw it in episode 10 again, where he kind of made this weird time jump thing, and he also had a dream about an accident. If it's gonna be relevant, I don't know. But I feel like, you know, these mystical fantasy elements have been sprinkled without this series. So maybe that's why I'm basing that, you know, maybe something happened. Something very drastic, which opens up the possibility for Payu and Rain. Do we want that? Probably not, because it's gonna be traumatizing and sad and all of the things, but yeah. I'm just putting things out there, people. I actually haven't been on social media, so I haven't been spoiled, so I don't have a single clue. I rewatched episode 10 and I'm just, you know, trying to figure things out, because that episode left me a bit confused. So yeah, Rain and the whole mom and dad are off to the mountains buying a house or something, and Kim was saying goodbye, and he felt very uneasy. He wanted to say something like, be careful. You saw that a lot of times, but he never spoke up. So that dream absolutely freaked him out. So yeah, that's where we are, I think. I will talk to you afterwards. นี่นายไปโกรธใครมาเนี่ยขับรถเร็วขนาดนี้เปล่านี่ฉันสบายใจต่างหากฉันขับเร็วนี่ถ้าฉันสบายใจกว่านี้นะฉันขับเร็วกว่านี้อีกนี่ถ้าเวลาฉันนั่งมาด้วยเนี่ยคราวหน้าโมโหใครบ้างก็ได้นะที่ขับช้าลงกว่านี้ก็ถนนมันโล่งอ่ะฉันเลยอยากลองเทสเครื่องดูขับเร็วมันอันตรายถ้านายอยากเทสเครื่องขนาดนั้นน่ะครั้งหน้าให้เราลงก่อนก็ได้ ฉีกเกือบแตกไหนอ่ะไม่เห็นจะแตกเลยคนเขาเปรียบเทียบเฉยๆรู้พูดเป็นงั้นแหละ Why were you looking there, though? Just, you know, just asking for a friend. ขอบใจนะไม่เป็นไรให้ช่วยไหมไม่เป็นไรขอบใจนะ
he wants to come up and hang out, you know. Are you stealing his apple tree? You stole his apple tree. Hey. Yeah. Go after him. You want your apple tree. ซัน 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 How many floors? Seem to be pretty high up. How are you faster than the elevator when he's alone in the elevator? And you have to run to the elevator to check if this is the floor. Yeah. How? อ้าวคิม But alright then. นี่ลิฟต์ยังไม่ไปไหนอะเนี่ย ชั้น25 ห้องไหน อ้าวแล้วนายมายังไงอะ วิ่ง เหงื่อแตกเลย แล้ววิ่งขึ้นมาเพื่อ อ๋อ ลืมเลยอ่ะ ขอโทษที Maybe you should invite him in. For like เดี๋ยวก่อนคิม some soda or something. Shower? นาย จะไปนั่งพักที่ห้องเราก่อนก็ได้นะ มันออกลูก ก่อนที่นายจะกินมันหมดตู้นั่นไหม บ้าแหละ กว่ามันจะออกลูก ก็อีก10 ปีนู่น Mm-hmm. แต่ไม่เป็นไร เรารอได้ เราจะรอจนกว่าต้นของนายออกลูก แต่นายต้องสัญญากับเราก่อนนะว่านายจะดูแลมันให้ดี ได้ ได้สิ น้ำ ฉันถามอะไรหน่อยสิ มันช่วยนายได้จริงเหรอ ตกลง นายเป็นอะไรกันแน่ ถึงต้อง กินมันน่ะเหรอ คือ เราเป็นโรคหัวใจตั้งแต่เกิดอ่ะ มีเส้นเลือด2 เส้นส่งไปเลี้ยงหัวใจ เกือบไม่รอดตั้งแต่เด็กเนี่ย และนั่นก็เป็นสาเหตุที่เราอยู่กับพ่อกับแม่ไม่ได้ จริงๆเรามีพี่2 คนนะแต่ว่า
เขาเสียตั้งแต่ตอนอายุ1 เดือน ด้วยโรคเดียวกันกับเรา โรคหัวใจเหรอ พ่อกับแม่เขาเชื่อว่ามันเป็นเรื่องทางไสยศาสตร์มากกว่าทางวิทยาศาสตร์อะเขาก็เลยขอออกห่างจากเราไปไกล เพื่อให้เราอยู่รอด I guess losing 2 children and almost losing a แต่มันอาจ third จะจริง can ก็ได้นะ make you believe things. เพราะว่าทุกวันนี้เราก็ยังหายใจได้อยู่ แค่แลกกับการไม่มีใคร You just wanna hold on to hope. ฉันขอโทษนะ ที่ฉันถามนายอ่ะ เฮ้ย ไม่เป็นไร ฉันต้องขอบใจนายต่างหากที่ทำให้เราได้พูด แล้วก็ เรื่องที่นายพาเรากลับมาคืนนั้นนะนั่น นั่นน่ะเหรอ ตัวแทนของการรอคอยน่ะ รอคอยเหรอ เป็นตัวแทนการรอคอยของดาวคู่รักน่ะ ที่จะโคจรมาเจอกันทุกๆ70 ปี เชื่อกันว่าเราสามารถอธิษฐานขอพรจากดาวคู่นี้กันได้ แล้วเมื่อไหร่อ่ะ เดือนกุมภาปีหน้านู่น อีก4 เดือนงั้นเหรอ Time I expect this will probably be important. นายอยากจะอธิษฐานขออะไรเหรอ เป็นตัวแทนมหาวิทยาลัย ไปแข่งเชลโล ก็ทำได้แล้ว แล้วนายอ่ะ อยากขออะไร ถ้าบอก เขาก็ไม่เรียกว่าอธิษฐานนะสิ จริงปะ ไม่น่าเชื่อนะ นี่เราอยู่ในยุค 5G แล้วนะ ยังเชื่ออะไรแบบนั้นอยู่อีกเหรอ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยผมจะพาท่านไปดูรอบๆ รับรองว่าท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ นี่ชาม่อนฟ้าครับ ชาที่เราปลูกที่นี่ รับรองว่าหอมชื่นใจแน่นอนครับ อากาศดีแบบนี้ถ้าได้จิบไวน์เบาๆ ก็คงจะดีนะคะ ที่นี่เราไม่มีไวน์ครับ ผมมาอยู่ก่อนเพื่อนคุณกระชา หมายถึงคุณเดวิดเจ้าของที่นี่ ก่อนที่ท่านจะเสียประมาณปีหนึ่ง แล้วก็ไม่เคยเห็นท่านเคยดื่มนะครับ เราก็ไม่เคยเก็บแล้วก็เตรียมไว้ให้แขก อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเดวิดเนี่ยท่านมีปัญหาเรื่องสุขภาพในระยะหลังนะครับ ไม่เป็นไรค่ะ มีไวน์ไม่มีไวน์ก็ไม่สำคัญเข้ากับบรรยากาศ ดูเหมือนท่านจะไม่เคยทำให้ฉันผิดหวังนะคะ ดีใจที่ด็อกเตอร์ชอบ เกรน เธอดูพ่อเธอเอาไว้นะ ติดเขี้ยวเล็บให้ได้เหมือนท่าน อาจจะได้สบายใจ ต่อไปนี้ก็คงจะเต็มที่แหละ I still เพ don't ราะ know ว่าโปร what เจกต์นี้ผมกะว่าจะให้ who นาย she is ดูแล and ต่อ what ไป her deal is. ส่วนผมจะคอย She เป็น is พี่เลี้ยง weird. ทุกวัน That's all I ดี know. ค่ะ ฉันในฐานะ Every หุ้ time นส่วน she ของ is ท่านก็จะได้ on เบาใจว่า screen, การ there ร่ is วม this ทุนธุร weird กิจกับท่าน attention. เนี่ยมันคุ้มค่า Like she hates every single one of them. มาถึงก็จะคุยเรื่องตัวเลขกันเลยนะคะ ฉันว่าเก็บไว้คุยพรุ่งนี้ก็คงทันนะคะ คุณก็คอยเบรกผมอยู่เรื่อยเลยนะ นี่ค่ะ Like, look at her.
So they're buying a house. Why is this such a big deal? It's a house, people. กูอยากมีชีวิตที่มีความสุขขึ้นเว้ย กูอยู่แบบนี้ กูก็สบายดี แบบที่ไม่รู้ว่าจะไปซ้ายดีหรือขวาดี แบบว่าไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีเนี่ยนะมึง อ้าวพี่พายุหน้าแดงหูแดงมาเลยนะครับ ไปทำอะไรมาเหรอครับ พอดีที่ทำงานเขามีเลี้ยงอำลาผมนะครับ เลี้ยงอำลา นี่พี่ออกจากงานพิเศษแล้วเหรอครับ ครับ พี่พายุ พี่ก็เรียนจบแล้วทำไมไม่มาช่วยงานบริษัทคุณพ่อล่ะครับ ผมไม่อยากรบกวนคุณท่านเขานะครับ พี่พูดอย่างนี้ พี่จะจากพวกเราไปงั้นเหรอครับ Mm-hmm. ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมขอตัวก่อนนะครับ พี่พายุ เรื่องนี้พี่เลนรู้หรือยังครับ Not yet. ถ้าคุณหนูใหญ่กลับมา พี่จะบอก พี่ทำแบบนี้เพื่ออะไรอะครับ Because he's not comfortable. ผมแค่ทำในสิ่งที่ควรจะต้องท Mm-hmm. ำแค่นั้นครับ สิ่งที่พี่ควรทำมันคือการอยู่ที่นี่ไม่ใช่เหรอครับ No. Because that would be hurtful when Rain has to marry someone else, which we all know that he has to. ผมขอตัวนะครับ Time again. This will probably be important because they never shown us date, they never talked about time. อายุ But hang on. พ่อเข้าไปได้ไหม It says 16th of January there, Papa. and when they were talking about the comet, he said February, and he said it was 4 months. Hang on. Hang on. Time in this series is strange. Because I think it's very much deliberate. พ่อคงไม่ได้มาพับผ้าให้ผมตอนเที่ยงคืนหรอกนะครับ พ่ออยู่ที่บ้านหลังนี้มาตั้งแต่แกยังไม่เกิด คุณผู้ชายมีบุญคุณกับพวกเรามากนะแต่ถ้าแกจะไปจากที่นี่ แกก็ไปเถอะ พ่อจะอยู่ดูแลคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย พ่อครับ แกไปอาบน้ำแล้วก็นอนซะ พ่อก็จะไปนอนเหมือนกัน Mm-hmm. Yeah. ผม That is saying leave. Because I know your feelings for Rain. Leave. It can never happen. As I said, they have a lot of pressure from the older generation. Which I know that Nigh probably sucks right now, and he will be living with this memory forever and ever, and you know,
But yeah, you just got kicked out by your own dad. Great. He even started folding your clothes. You should leave now, more or less. I mean, yeah, apple trees grow in the northern hemisphere, but you know, อยู่ที่นี่ I'm not sure if a cold room is the right place for it. ฉันจะดูแลเอง But alright. Whatever. So what are you packing up? So was that like, were they showing us that, you know, because I think the trip to the beach were in summer or in August. And now it's like February or January. So yeah, there is something with how they're mixing the scenes here and time. It seems a bit wibbly wobbly, people. นายอยากรู้ไหมว่าฉันอธิษฐานขออะไร For him to recognize you? Because that is his red shoe, isn't it?ๆ คุณคชาสายตาแหลมคมจริงๆ เรื่องอสังหาตัวจับยาก สวัสดีครับคุณอา ที่นี่ถ้าผันเป็นธุรกิจ คงจะทำเงินได้มหาศาล ผมว่าท่านคงซื้อเก็บไว้ครับ เผื่อมันจะมีมูลค่าในอนาคต ท่านเป็นคนมองอะไรไกล ดูเธอจะชื่นชมท่านมากเลยนะ ๆ ท่านเป็นคนเก่ง ใครๆก็อยากเป็นท่าน No, he hates his แต่ก็ dad, เป็นไม่ but ได้ yeah, she hates him too. He's just a better actor than you are. แล้วเธอล่ะ อยากเป็นท่านไหม Nope. ผมก็เป็นผม ไม่มีทางเป็นท่านได้หรอกครับ แต่เอาว่า เธอก็เป็นท่านดีๆนี่เอง เธออาจจะมองไม่เห็นตัวเอง แต่ว่าอาเห็น So is that why you have whatever revenge plan or whatever you are plotting, because you are plotting something, decided that he is going down with the parents? Have you arranged a date thing with him, or are you just there hoping he will pop out sometime during the day, or
อ้าวคิมมาทำอะไรแถวนี้อ่ะ อ๋อเบิร์นจังเลยอ่ะพอดี No, ฉั it นแวะมา wasn't. แถวนี้พอดีมาหา You're เพื่อน you're อ่ะ pulling every ดันไม่อยู่ซะงั้นอ่ะ thing that pie has. Nigh, Is พื่อน it ด้วยเหรอ pie or perch? I don't know who of it them they are, but you know, one of the boys who, yeah, you're When you doing like everything that purpose, he's been doing. Cute, but you know, not a coincidence. I don't Okay. think he will believe you. นายจะไปไหนอ่ะ ว่าจะไปซื้อของซูเปอร์ข้างๆนั่นแหละ อ๋อพอดีเลย ฉันก็ไปเหมือนกัน Really? Are you? นายมาตั้งไกลเพื่อมาซื้อของซูเปอร์แถวนี้เนี่ยนะ ใช่ Yeah. เขาบอกว่า Okay ของ then, ที่ if นี่ you เนี่ย say มีเลือกเยอะดี so. ฉันก็เลยมา เหรอ ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันไปก่อนนะ คิม Your motorcycle. หายแล้วเจอกัน คิม Your motorcycle. ซูเปอร์ไปทางนู้น Yeah, and you're going the wrong way. ลืมไปเลยอ่ะพอดีไม่ได้มาบ่อยอ่ะ ก็ไปด้วยกันเลยสิ ก็ดีดิไปพร้อมกันเลย He so wanted to hang out with you. And he doesn't know how to do it. คุณหนูรองล่ะ เห็นออกไปตั้งแต่เช้าแล้วนะครับพ่อ ทำไมแกไม่ขับรถไปส่งคุณหนูรอง คุณหนูลองบอกว่าจะขับรถไปเองครับ พ่อบอกแล้วไง ให้ดูแลคุณหนูดี You also kind of kicked him out yesterday. คุณหนูลองโตแล้วนะครับพ่อ ถ้าเขาบอกว่าไม่ ผมก็ต้องเชื่อฟัง มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นไม่ใช่หรอครับ ๆ ก็ดี อย่างน้อยบ้านหลังนี้เนี่ย มีคนที่พูดแล้วแกยอมเชื่อบ้าง Mm-hmm. โอ้มองตอนกลางคืนดูไม่ออกเลยนะคะ ว่าตอนเช้าจะสวยขนาดนี้อะ ก็ผมบอกแล้วไง เป็นไง เรากำลังคุยอยู่กับใครล่ะคะคุณพี่ ที่ชาโต้วิลล่าของเราเนี่ยคือเมืองย่อมๆเลยนะครับ เรามีทุกอย่างที่นี่ เรามีกระแสไฟฟ้า มีน้ำของเราเอง เราปลูกข้าวบาเล่ปลูกผัก ปลูกผลไม้ เราเลี้ยงสัตว์ที่นี่ รวมถึงคอกม้าด้านหลังนู่นด้วยครับ แต่ก็ไม่มีใครเข้าไปดูแลที่นั่นเท่าไหร่ครับ คอกม้าเหรอครับ ใช่ครับ ถ้าเจ้าคิมน้องชายผมอะครับ ได้มาที่นี่ต้องดีใจมากแน่ๆขานั้นอะชอบขี่ม้าสุด ดีครับ เดี๋ยวเชิญทุกท่านไปดูฝั่งนู้นดีกว่านะครับ มีไร่ข้าวบาเล่สวยๆครับ เชิญครับ Mhm. So was that the stable he was at in the beginning where he turned back time? Is he แล้วนี่นายจะมาซื้ออะไร kind เหรอ of there to fix something? งั้นเดี๋ยวเราไปดูอะไรตรงนู้นก่อนแล้วกันนะ I know I'm stuck at the beginning, ช่วย but I just feel like ใจนะ it had, you know, it was แล้ว important. นี่นายกินอะไรมาหรือยังอ่ะ ๆ ยังอะทำไมหรอ งั้น
เดี๋ยวซื้อกับข้าวไปทำคิดในห้องเราโอเคไหม And since they have had weird time continuing problems in this series before, โอเคนะ I feel เช้าอยู่เลย like อะ it might not be a script, you know, it might be intentional. Time is wibbly wobbly. Something is up. เนื้อไก่ Is he in a coma or something? Is this just a weird dream? ปลาหมึกกับกุ้ง ส่วนผักเนี่ยฉันไม่กินถั่วฝักยาว ดอกกระหล่ำแตงกวา ฉันว่ามันเหม็นเขียวอะ What's wrong with cucumber? กิมจิ วาซาบิ เอางี้นายกินอะไรได้บ้างดีกว่าน่าจะสั้นกว่า หมู สปาเกตตี้ มักกะโรนีโอเค Pasta. จบแค่ตรงนี้ แล้วนายจะถามทำไม Are they gonna cook? Are they gonna cook okay carbonara noodles? บังเอิญเหรอ คือที่บังเอิญเจอกันแบบนี้เนี่ย ไม่ตั้งใจเหรอ How would you are in the wrong supermarket? ไม่ได้นัดกับเพชรไว้เหรอ เปล่านี่ ก็เห็นในเพจมันบอกว่าช่วงปิดเทอมอ่ะ จะนัดซันไปเที่ยวบ้าง เพราะว่าก็ดีนะ จะได้สนิทกัน But he's not interested in Petch. แล้วทำไมนายไม่โทรตามเพชรมาเลยอ่ะ วันนี้เนี่ย ฉันจะซื้อของไปทำกินที่คอนโดกับซัน โทรตามมาเลยดิ ได้เหรอ โอเค ได้ งั้นเดี๋ยวเราโทรตามเพชรเลย What's wrong with pie? นายก็จะถามฉันก่อนไหมเนี่ยนะว่า เอาหน้าจะได้ไม่ต้องออกไปข้างนอกกันไง อยู่ที่คอนโดนี่แหละอยู่ไงนายว่าไม่ดี เดี๋ยวไอเพชรมันมานะ พอดีบ้านมันอยู่แถวเนี้ย บังเอิญจังเลยนะ นั่นสินะ แล้วพวกนายกินอะไรอ่ะฉันกับซันเต็มแค่2 ที่ เราว่าเราจะไปดูอาหารทะเลทางโน้นอะพวกนายว่าไงอะเอ้า คิมเอ้ยตัวโปรดนายแน่เลยไงสุดหล่อแปลกนะเหมือนไม่ค่อยมีใครสนใจคอกม้าแถวนี้เลยสกปรกไปหมดWhat did he find? A bar. But I thought they didn't drink alcohol at all.ไหนคุณสมคิดบอกไม่มีไวน์สงสัยมีแต่คนใหม่ๆมาทำงานเลยไม่ค่อยมีใครรู้
สงสัยที่นี่ไม่มีสัญญาณ ค่อยส่งทีเดียวแล้วกัน Look, no, he's actually cooking food. Ao Kim เร็วมานั่งกินด้วยกันนั่งไม่เรียกก็กินอยู่แล้ว อย่างหิวเลย นี่ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าซันทำอาหารอร่อยขนาดนี้จริงๆบ้านเราก็ไม่ไกลกันนะว่างๆเราขอมาฝากท้องด้วยได้ไหมคิมนั่นมันกุ้งนี่ก็กุ้งอะดิ Yeah, you. นายแพ้กุ้งไม่ใช่หรอ Yeah. Don't play with seafood allergies. That's never good. They are one of the most vital allergies there is. Just saying.โอ้โหกุ้งตัวใหญ่ใช้ได้เลยนะเนี่ยเหมือนว่าจะทำสปาเกตตี้พี่ครับขอกุ้งโลนึงครับรบกวนปอกเปลือกแล้วก็แกะหัวให้ด้วยนะครับได้ค่ะรอสักครู่นะคะ ได้ครับ Did you know he was allergic? If you knew, you're an asshole. Okay, so that was Oh Sunshine Night, I think episode 11. Yeah, like I said, there is some time things going on here, people. It's wibbly wobbly. And I'm not sure if it's intentional or if it was just someone who didn't understand how a calendar worked, but I feel like it might be intentional. Because we saw in the beginning, and I'm now thinking that he was actually up in the cabin where they are buying it. Because there were horses, and he looked older than he does now. And it was snowing, I think. Oh, I can't remember. He can't be in Thailand if it was snowing, right? Does it snow in the Thai mountains? I don't know. Anyway, and he said something about, for once in my life I want to do what I want to do, and he turned back time. I think it wasn't very clear, but we saw Sun collapsing on the floor, and then he wasn't collapsed on the floor. He was alive. We also saw in episode 10 where he had this flash of an accident of some sort with Mom, Dad, and Rain, I think. And then they were no longer at the beach. He was home. He fell asleep at the beach having this dream and woke up at home. And no one seems to, find this weird. And then he was talking to Sun about the comets, and he said, oh, so in 4 months, in February. But then the calendar said 16th of January. That's not 4 months, people.
something is going on here. I'm starting to believe that this is just Kim was in an accident and he's in a coma, and this is just him replaying memories during this coma thing. Nothing we are seeing is real. That's my theory right now. I don't know if it makes any sense, but that's my theory right now. Because, yeah, there are so many instances where time has been wibbly wobbly and it doesn't have, yeah, it's been off. Which is one of the things that I think makes this entire series feels off. But I'm starting to think, and I thought it was, you know, mistranslations and the flowery language, because I have some basic understanding of Thai by now. And I realized that they talk a lot in flowery language, we would call it in English, like not very direct. But now I'm starting to think that this might have been intentional, a few of these things, that it's just not a culture lost in translation thing, that it's actually, you know, cracks in these, because it's not, we're not watching a story in real time, we're watching a story through someone who is living it but is in a coma or something like that, or even dead, for what I know. And that's what these things that make it feel off is all about. But we haven't, you know, it's one of those Sixth Sense things, if you get what I mean, if you have seen that movie. I see dead people, yeah, you know, that kind of a thing. I'm thinking that might be it. I am not sure yet. I am absolutely not sure yet, but episode 10 and this episode kind of got me that vibe, and I'm like, that would make this series like go from, oh, I don't get it, it's something is off with it, to, oh my god, how could I be that stupid? Like, I don't know. Maybe just me wanting this series to be better than it is. So I'm like holding on to hope that it's all part of this big plan. I'm not sure. Maybe I'm just projecting. I don't know. But yeah, you all probably seen episode 12 already. I haven't, so you might have more things to add to this crazy thing that I just came up with. But yeah, that was it. I will probably watch episode 12 later today. I'm gonna sit with this a while, but I'm still thinking that something doesn't really add up here. Something is off, and I can't put my finger on it. Okay, but that was it. I will talk to you next time. Bye!